Lesa mana kok? Iya. Ha. Se. Ya. Se. Asik, santai dah boleh kencang-kencang terus. Danga indang balim dia ngapamenan urang tua jo mudo sadang tidur badan tabah dia ngatabayang lagu parangaino ilalai tolong dia dima nyo gali den dia jandi gali tia jo gali la gali den dia aja gali burung merpati naninggo oi nandi pamatang adia apukan badan diri siang jo malam tabayang-bayang ilalai tolong dia dima nyo gali den nadia jandi gali tia juo gali la gali den nadia jandi gali tia juo asik adi bu langsung sawerti bu dan tiang badan tiang labuni diriang oi nanagale ba itu juo asalai dapet hidui badan tiang adik kadenai nanti juo ilalai tolong dia dima nyo gali den dia jandi gali tia juo gali la gali den dia jandi gali tia juo bagi arok tarui sewa balik asik ha yo goyang pemerah pulai yo kasabui onde urang kabalai nan la kabalai mambalilado dek mani gala asimara pulai nande awak taraga ama ulangnya ilalai tolong dia dima nyo gali den dia jandi gali tia juo gali la gali den dia jandi gali tia juo boleh kok asik pokoknya hati marah pulai jo anak daro dibuat sanang yo asik dari paruko hendak kata apa jalan saban tadi hari sanjo dialah badan bajauhan adik nana di ruang nyowato ilalai tolong neda dima nyo gali la gali den nadia jandi gali tia juo gali jandi gali tia juo zaman mana sudah taruh sakuda tulai asik yo udah kan dua lala modak basuh karena kini ala basuh kok lai masih ala taraga anande udah bakaru ajuo ilalai tolong eda dima nyo gali den nadia jandi gali tia juo gali la gali den
onde jauh tuh kalai lama sulit Barale urang batu manjulu oi nana tasa kui dahulu dari iona 50.000 batu kau nan 1.000 ilalai tolong neni lama tulang ni onde neni jauh turunnya uni oi saja anana 1.000 oi neni lamun apa sih? Foto asik ikola kandaan tukang foto oi nala dia agia nyoju biar dek denai nana tabedo namun de uni sanang juo ai ilalai tolong nera Dima nyo gali den dia jandi gali tiga juo gali da den dia jandi gali tiga juo se aha ha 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 sesuai bunyinya dendang oi pantun ganti baganti saja anak tadi piti ko malayang tapi nando nak jadi ilalai tolong nera dima nyo gali dan dia jadi gali dia juo gali den asik ala dapat yo se onde butakur usaba manuang olakan dua seharinan ko lai sesuai hati jo jantung anak sakit deh babarikan juo ilalai tolong nebu jangan dimanyo gali den dia jandi gali dia juo gali den dia jadi gali dia juo se hai lah keluar bikin takur tuh yo langsung nyopor anak kateno Pak Bitia biarlah denai dia mana dendang kanan de adi abah goyang juo asanyo hati lai samo sanang nana beko kita bagi duo ilalai tolong ne dia dima nyo gali den dia jadi gali dia juo gali den dia oi di gali dia juo se aha onande ibu yo lamanya were onande kito nana bagoyang dek nampak sawer nana malayang nyo tambah de gaya goyang ilalai tolong nebu oi kami batigo oi nala de ibu denai oi nala dia giduo oi nala de onde ibu oi nala dia giduo ya ha se harus dapat
kita sambuang asade ibu lai mambari padonyo kita duduk bamanu anane merah malayang kini ilalai tolong neni dima galila gali dehnat dan digali tiadu galila gali dehnat jadi digali tiadu dan meraju asik ha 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 onan merah ala yang nane biru kok bapak sajo onan kok lai disambuang badendang nan biru malayang pulau ilalai tolong neni jangan paci juo agia kan lani oi nala kandua oi lani oh lala mo banane saja tadi beda alhamdulillah alhamdulillah lampe jam nanti alhamdulillah oi uni na 1000 tadi se merah biru yo asik lai de apa tukang la video onde usah bamanong juo lai nak dendang di siang ko nan biru pak tambah juo ilalai tolong nepa dima ganila gali den adia jana di gali tiaju galila gali den adia jandi gali tiaju kaja sampai dapat bang asik ahe ibu Laila mambari lalai oi nande ibu nekini ala mambari oi lade utakur nakandong Allah mambari lalai oi apa atakur onde ko ba akah banyo depa oi la apa atakur onde ba akabanyo ladi age indang sirenti lade kandaanan tuo onande uni minta kamambari uni tadi nda anamu ke ambo asik hai sana anyo kito lalai oi lanana asanang hatine dun sana akito cikolanyo unin deni taraga tarina bagoyang lalai oi lanyo sawer onde ditambah duo lalai oi lalai sawer onde ditambah duo dia lagaroba abaro nakasabu ini sawalunto supaya nak sanang dalam dado nana merah mano kantinyo asik karuan ni HP kira caguak biski tadi
lagi teh dinginan diminumnya. Oi nyampalanyo kopi nan oi nala indah ado lalai bunyilah diganti olah segar jadi jual lalai. Oi la kopi cino de Univia dicoba dangakan. Usa uni ica-ica dak tahu nana ditembak di sanjonan ko. Kok laikan dak dapet balagunan ange-ange tolong kasih ko. Tidak dendangnya nyo malam lewat ko asik. Ala panek bu, ala nun. Yo. Asik. Ha ha ha. Ha. Ala la baden dang ala nakan dua dinen la lagi la laju lalai. Oi nangakan na mane aina ala ambo bao lalai. Oi la dangakan diana ai ambo bao. Ba alanyo uni ndak pane oi nala bagoyang lalai. Kiro bagoyang bakipe angin kironyo lalai. Indak kabapan dua onde kipe nainana tibo. Ode ibu tukang la video ona malapor sama lanako. Biarlah kita nala batigo la samo banyak dapet nako. Alah aduh pidu uang topiongnya jangan lupa. Oke je. Oh la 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 la. Kok condong